Siapa nih yang masih suka batuk sembarangan? Tahukah kamu, dalam sekali batuk bisa menyebarkan ribuan kuman dan virus. Etika batuk yang benar penting untuk menjaga kesopanan dan kesehatan di lingkungan sosial. Ketika merasa ingin batuk, sebaiknya tutupi mulut dan hidung dengan tisu atau lengan bagian dalam. Tutup batuk dengan lengan bagian dalam. Dengan cara ini, Anda mengurangi risiko kontaminasi pada tangan yang lebih sering bersentuhan dengan benda atau orang lain. Pakai tisu. Ketika kita batuk, partikel kecil yang mengandung kuman dapat tersebar di udara dan dapat menulari orang lain. Buang tisu ke tempat sampah. Dengan membuang sampah pada tempatnya, kita membantu menjaga kebersihan lingkungan sekitar dan mencegah penyebaran penyakit. Mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir adalah salah satu langkah paling efektif dalam mencegah penyebaran penyakit menular. Proses ini membantu menghilangkan kuman, bakteri, dan virus yang mungkin menempel di tangan. Mencuci tangan dengan hand sanitizer setelah batuk adalah cara yang praktis dan efektif untuk mengurangi penyebaran kuman ketika sabun dan air tidak tersedia. Pakai masker. Dengan memakai masker, kita membantu menahan droplet tersebut agar tidak menjambar ke lingkungan sekitar, melindungi orang-orang di sekitar kita dari kemungkinan tertular penyakit. Jaga jarak. Ketika kita batuk, droplet atau tetesan kecil yang mengandung virus dapat tersebar di udara dan mengenai orang lain. Oleh karena itu, disarankan untuk menjaga jarak setidaknya 1-2 meter dari orang lain ketika kita batuk.